สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-oˬ laˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ k'o, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ sheˍ mehˍ. Zuhꞈ meuˇ kaꞈ geuꞈ la-oˬ le, mvuhˇ yeˬ teˇ laˬ leh yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ. Laiˉ g'aˇ law k'o, aˉ hk'aw chehˇ-a ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o, aˉ boꞈ hpu hk'aw lehˬ lehˬ hteˆ zaꞈ ve peꞈ awˬ caꞈ le. Ngaˬ hui k'o kanˉ g'uiˇ te ve, kanˉ maˇ g'a jehˇ leh naˉ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Gaˬ la peuˬ k'o, taˇ luˇ piˇ naˉ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ a tcuhˉ g'a ga pehˬ piˇ laˇ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve teˇ mehˍ. Hto yaꞈ puiˉ aˉ chaw zuhꞈ meuˇ kaꞈ geuꞈ jaˇ-oˬ. Zuhꞈ meuˇ kaꞈ geuꞈ jaˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ aˉ chaw gawˬ-e te k'o mvuhˇ yeˬ laˬ k'o zuhꞈ mehˍ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'e le ve chaw zuhꞈ mehˍ jaˇ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh le a tcuhˉ kaˇ laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve awˬ bon te leh le a tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e ve kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o, liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ k'o, teˇ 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 feu taˇ laˇ le. Maˇ kaˇ ve law k'o, nyiˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Leh mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve law k'o, sehˆ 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 le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve law k'o, awˇ awˇ. Hk'e te leh ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve law k'o, haˇ haˇ haˇ, ngaˇ ngaˇ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Teˇ teˇ teˇ. Zuhꞈ meuˇ kaꞈ pawˇ geuꞈ mehˍ yaꞈ puiˉ aˉ chi, teꞈ chiˇ maˇ te heˍ kaꞈ, zuhꞈ meuˇ kaꞈ geuꞈ a laˇ-oˬ law mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ. Mvuhˇ yeˬ sehˆ sehˆ g'awˬ te laˬ k'oˆ le, taˇ vaˇ taˇ vaˇ yaꞈ nyi. Mvuhˇ hpeuꞈ-e yoˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve. Yaꞈ shawˉ kaꞈ taˍ laˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ-e ve yoˬ le. Yaꞈ shehˍ kaꞈ laˬ ve teˇ hkui chi maˇ chi maˇ laˬ k'o k'awꞈ peu-eˬ mawˬ le. Peuˬ aˉ k'o-e teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ mawˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ. Hk'e te naˍ maˇ suhˍ mvuhˇ yeˬ g'a k'awꞈ laˬ leh laˬ puiˉ jaˇ. Laiˉ g'a k'oˆ ve mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˇ peu-eˬ tuˬ le ceˇ maˇ suhˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui tehˆ g'a ve k'oˆ ve a, mvuhˇ yeˬ chaw aˉ nyi yaꞈ nyi ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ ve. Hk'e k'o, Naˉ lo mawꞈ k'o g'a ngaˇ ga la ve yaꞈ puiˉ chi. Shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi law k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ heꞈ mehˍ le, 40% tehꞈ 60% sheˍ ceˇ. Hk'e kaꞈ, a ciˉ tuˉ k'o yaw laˬ ve naˉ le, aˉ nyi yaꞈ nyi maꞈ toˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ deu le naˍ, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh teˇ geh cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Chaw pawˆ pawˆ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, chaw paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ oˇ paˉ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ a laˇ. Oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ le chaw paˉ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˉ oˇ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Lawˬ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ a tcuhˉ g'a ga pehˍ piˇ laˆ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ k'o shaˍ cawˬ maˇ la ve ceˇ, shaˍ tuˬ k'o shaˍ mehˍ la ve ceˇ mehˍ le. Cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ k'awꞈ cawˬ htehꞈ tcuh gaˇ ve law k'o le, piˇ a nyi le, shaˍ piˇ k'o shaˍ cawˬ maˇ la ve ceˇ. Shaˍ hkiˇ neˇ oˉ k'o le, htaiˇ hkawˇ k'o hkiˇ neˇ oˉ k'oˆ ve naˉ, Laˇ huˍ hkawˇ law k'o tuˬ ve k'oˆ ve le. Shaˍ tuˬ k'o shaˍ haˍ g'awˇ k'ai ve ceˇ. Shaˍ tuˬ k'o shaˍ haˍ g'awˇ k'ai ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o maˇ haˍ g'awˇ gaˇ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˍ piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'aˬ hk'e le, yaꞈ nyi hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ. YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ hkui nyi a nyi shaˍ le YouTube hpawˇ. A lo yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ jaˇ ma te naˍ, shaˍ a mehˉ kaꞈ zuhꞈ ve k'oˆ ma. YouTube hpawˇ kaꞈ 234 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. Gaˬ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. YouTube hpawˇ ve kaꞈ g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'aˇ hteꞈ chehˇ k'o g'aˇ hteꞈ maˇ la ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ sha paw sha la ve mehˍ. Piˇ maˇ k'o g'a maˇ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ ve k'o hk'aˬ hk'e naˉ, kaˇ daꞈ ve law k'o, te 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 le, maˇ kaˇ ve law k'o, maˇ kaˇ ve law k'o, nyiˇ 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 le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve law k'o, shehˆ shehˆ shehˆ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve law k'o, awˬ awˬ awˬ. Hk'e te leh ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve law k'o, hk'e le, ngaˬ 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 le, haˆ haˆ haˆ. Oˇ hk'e bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. YouTube hpawˇ kaꞈ 283 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn maˇ taˆ la chehˇ awˬ lawn mehˍ. Mawꞈ k'aw hk'e cawˬ ngaˉ la ve, mawꞈ k'aw hk'e cawˬ cawˬ ngaˉ la ve, g'awˬ htawˇ ka piˇ k'o nyi awˬ le. Suhˉ awˬ k'o hkawꞈ nyi gaˬ ve yoˬ mehˍ, hkawꞈ nyi. Vaiˇ jaˇ le awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. YouTube hpawˇ 297 g'aˇ gaˬ law laꞈ nawˉ peuˬ กดถูกใจ laˇ ve 42 g'aˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve, huiˬ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ le aˬ miˍ kaꞈ suh ve ceˇ. Shehˆ shehˆ bvuhꞈ laˇ law le neh neh teˇ g'aˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve hkawˇ viˉ ma na shiˍ caˇ bvuhꞈ k'o, ngaˬ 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 ceˇ haˆ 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 k'oˆ ve naˉ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve le. Laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve na iˉ caˍ kaꞈ shehˆ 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 ceˇ uˍ luˉ caˇ yawˬ k'oˆ leh kaˇ daꞈ ceˇ mehˍ le. Dawˇ sha chehˇ aw mehˍ ceˇ daꞈ ve yoˬ le. Ha lehˬ dawˇ sha ve lehˬ daꞈ ve yoˬ. Chehˇ sha puiˉ k'o nyi ma sha k'o chehˇ sha puiˉ a ceˇ le. Nyi ma sha k'o kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ le awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ pa taw taˍ k'ai a nyi veuˬ. Hk'e hk'e le naˍ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ le teˇ hpawˇ le le kaꞈ YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ Facebook fan page haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ hk'e le taˍ k'ai yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ taw yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ, chi teˇ ceuˬ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yaˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ aw k'oˆ htawˇ kaꞈ, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'oˆ ma, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yaˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ aw kaꞈ, hk'e k'o laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ leh, luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve kaꞈ laiˉ kaꞈ law mehˍ. teˇ hkui teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ tawˆ k'ai chehˇ ve nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˇ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve kaꞈ taˇ luˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ awˬ lawn mehˍ. Vaiˇ jaˇ awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ hto aˉ la te law le zuhꞈ muiˉ juˬ juˬ te leh, yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ awˬ mehˍ. K'awˇ ha pa September ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi le 29 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ laˇ nyi lehˬ chi hk'awꞈ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ la hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ tcuhˇ ceh le ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ loꞈ la gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yaˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 29 nyi k'awˇ ha pa le yaꞈ nyi taˍ leh, ha pa suhˉ ngaˇ nyi 10 ha pa October ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nyi awˬ tiꞈ awˬ jaˇ hpawˇ laiˉ hpawˇ kaꞈ, teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ laˇ k'o, shaˍ tiꞈ taˍ leh g'a faˍ taˍ cawˇ ve laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a faˍ taˍ cawˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ chaw le mvuhˇ awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ meuˆ loꞈ laˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ la maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ a ciˉ leh k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, 30 nyi taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi, ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa awˬ hk'aw lo, mvuhˇ yeˬ a ciˉ cawˬ maˇ heˆ law le 40% taˍ leh 60% ceˇ. Hk'e te leh ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh ha pa suhˉ ngaˇ nyi 10 ha pa awˬ hk'aw lo, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, 30% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ceˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo law mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nyi hpawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi chaw paˇ oˇ paˇ lo mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le naˉ le awˬ kaˍ awˬ nyi hpawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ. Yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ beh hoˆ zaˇ ve law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ law k'o teˇ ha ve aꞈ 40% law mehˍ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 70%, ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 70%, กรุงเทพ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ law le 80%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 80%, leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 80% ceˇ mvuhˇ yeˬ maˇ law mehˍ. แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ, yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 80% hk'e beh hoˆ taˍ ve law. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve kaꞈ chi ve aꞈ laˬ ve yoˬ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ ve lehˬ yaꞈ nyi yoˬ ceˇ. Shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi law k'o, mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ. 40% taˍ leh 60% awˬ hk'aw lo ceˇ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ gaˬ leh awˬ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ puiˉ jaˇ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ-oˬ mehˍ. Chi teˇ hkui shu aꞈ kehˉ iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ ve naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ จังหวัดลำปาง hpawˇ law mehˍ. จังหวัดลำปาง awˬ hk'aw lo อำเภอเมือง taˍ leh le teˇ อำเภอ le le kaꞈ, iˉ kaˆ biˇ seˆ tawˆ la leh iˉ kaˆ luˉ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o lehˬ, kaˇ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw g'a tiꞈ kuiˬ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh, le kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gu teh maˇ taˆ-e ve k'oˆ loˬ naˉ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, le luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ. จังหวัดลำปาง hpawˇ kaꞈ awˬ lawn k'o chehˇ chehˇ leh, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ htuꞈ a laˇ ve naˉ le, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ, aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ g'a hpehꞈ k'o hpehꞈ jaˇ tuˬ k'oˆ a ve law. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ taˍ mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ law tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui g'a faˍ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ lo naˉ le chi lehˬ, nyi a nyi sheˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e taw taw le naˍ, awˬ ha kaꞈ maˍ laˇ gaˇ leh teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Awˬ ha kaꞈ maˍ laˇ gaˇ leh awˬ cuˇ caˇ leh yuˬ keu chehˇ ve naˉ le, yuˬ keu chehˇ ve mehˍ le. Awˬ ha kaꞈ maˍ laˇ gaˇ, mehˆ suhˍ ceh tiˉ, mehˆ suhˍ g'a mawˬ k'o nyi hk'aˇ suh ve naˉ, mawˬ k'aw ceh tiˉ g'a kaˇ ve chaw nyi hk'aˇ maˇ suh daꞈ. Chi htaꞈ pa taw le, chi awˬ moˇ อำเภอเถิง จังหวัดลำปาง hpawˇ teˇ taw hpawˇ law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ. Chi kaˇ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw teꞈ keu a ve mvuhˇ yeˬ hk'e taw taw kaꞈ jaˇ law. อำเภอเถิง จังหวัดลำปาง hpawˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ teu leh iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ. Yehˬ hk'aw k'a hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh mawˇ yehˇ tuˬ ve aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ luˬ peuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ le. Yehˬ k'a hk'aw loꞈ la leh ve htaꞈ pa taw naˉ iˉ kaˆ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o teˇ yehˬ yehˬ law k'o kaꞈ, yehˬ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ biˇ ve htaꞈ pa taw co yehˬ hk'oˆ g'a taˆ chehˇ a ve ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, hk'e k'o nawˬ hui awˬ ha g'a mawˬ ve hk'e le yoˬ le. Chaw อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง hpawˇ leh อำเภอเถิง hpawˇ ve awˬ ha yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ k'ai chehˇ ve naˉ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ, ngaˬ hui ceˇ maiˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, nehˬ kuiˬ awˬ ti laiˉ kaꞈ le mvuhˇ awˬ shiˍ piˇ mvuh teˇ taw hpawˇ te leh awˬ nehˬ kuiˬ awˬ ti laiˉ kaꞈ law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve iˉ kaˆ teu ve yoˬ le. Iˉ kaˆ htuꞈ ve naˉ, kaˇ yehˬ teˇ hpaˍ law k'o k'ai k'ai laˬ laˬ kaꞈ maˇ gaˬ ceˇ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maiˬ ve awˬ hk'aw lo le yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ yeˬ g'awˬ taˍ laˬ leh, chi teˇ hkui kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui laˉ k'o puiˇ ve chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ caˇ awˬ hk'aw lo mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ สติ taˍ mehˍ le. Mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve k'e k'e la la ve awˬ hk'aw lo kaꞈ สติ te le. Liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ. Chi awˬ le mvuhˇ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง hpawˇ ve awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ ceh tiˉ g'a kaˇ k'o nyi hk'aˇ maˇ suh ve htaꞈ pa taw le awˬ ha kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui iˉ kaˆ g'uiˬ ce k'oˍ lonˉ dawˇ iˉ htaˇ nu hpawˇ kaꞈ maˇ loꞈ e tcuh ve ceˇ. Iˉ kaˆ maˇ heˆ g'uiˬ kuiˬ ceˇ mehˍ. Lawˬ k'aoˇ maˇ loꞈ e tcuh ceˇ awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw miˬguiˬ awˬ shaˍ nyuˇ a laˇ k'o naˉ miˬ paˆ la ve naˉ miˬguiˬ yawˇ ce la ve yoˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ k'awꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ luˉ tsuhˇ veu la ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ จังหวัดลำปาง awˬ hk'aw lo kaꞈ อำเภอสบปราบ teˇ taw hpawˇ ceˇ mehˍ le. Heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh, mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ k'a hk'aw lo iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh, iˉ kaˆ htuꞈ leh le luˬ ve seˆ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ lawꞈ ve ceˇ le. Iˉ kaˆ htuꞈ a laˇ ve htaꞈ pa taw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te caˇ maˇ g'a le. Awˬ hawˉ teˇ htehꞈ chehˇ ve chaw law k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ yehˬ nyiˇ htehꞈ ve law k'o a tcuhˉ hkeh a heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yehˇ tuˬ ve aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'aw ve iˉ kaˆ taˇ nehˆ tcuh le aˬ miˍ teˇ hpaˍ chawˆ k'ai la ve yoˬ le. Yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu haꞈ shaˉ leh yehˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˆ law mehˍ le. ลำปาง hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ ve อำเภอเถิง อำเภอสบปราบ teˇ taw hpawˇ ceˇ. A lo mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ hk'e taw taw luˉ loꞈ la ve kawˆ law lawꞈ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, iˉ kaˆ htuꞈ ve chi kaꞈ jaˇ law mehˍ le. Hk'e te leh, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ a hpeuˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ law le. Mehˬ haw shawˉ hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le, ceˇ maˬ kaꞈ htuꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ teu ve oˇ hk'e ve k'oˆ ma. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpawˇ haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui sa taˇ teˇ lawn tawˆ la ve k'oˆ ma, Facebook hpawˇ social chi kaꞈ vaiˇ jaˇ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o, 修理ไฟฟ้า dawˬ ve chi k'oˆ ma yawˇ chaw le, shehˆ hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ 修理ไฟฟ้า dawˬ laˬ ve naˉ. Hk'e te leh shehˆ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo le awˬ leh meuˇ yawˇ naˍ laˇ ve htaꞈ pa taw shaˉ g'awˬ kaꞈ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. 修理ไฟฟ้า chi kaꞈ awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ k'oˆ ve law le, awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ. Yaꞈ puiˉ chaw zuhꞈ muiˉ juˬ laˇ ve k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ suhˍ teꞈ chiˇ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ zuhꞈ muiˉ juˬ ve, zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ a ma te daꞈ maˇ suhˍ yaꞈ puiˉ chi le. Zuhꞈ muiˉ geuꞈ ve le, zuhꞈ muiˉ geuꞈ ve teꞈ chiˇ maˇ k'ai le mehˆ suhˍ, zuhꞈ muiˉ geuꞈ ve te leh mehˆ suhˍ chi hk'e k'ai ve naˉ, zuhꞈ muiˉ juˬ ve mehˆ suhˍ yoˬ le. Hk'e te mawˬ le, mehˆ cuˇ mehˆ cuˇ k'ai laˇ, zuhꞈ muiˉ juˬ ve k'oˆ ve. Zuhꞈ muiˉ juˬ jaˇ, yaꞈ puiˉ zuhꞈ muiˉ g'a geuꞈ gaˇ laˇ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ aˉ chaꞈ ma te naˍ maˇ suhˍ. Awˬ caˇ bvuhꞈ leh zuhꞈ muiˉ geuꞈ ve awˬ maˇ caˇ dawˇ kaꞈ shaˍ ca hk'a bvuhꞈ awˬ caˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ leh, chi maiˉ g'a k'awꞈ caˇ, chi maiˉ k'awꞈ caˇ chehˇ maˇ bvuhˇ daꞈ leh teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ keu piˇ-oˬ ve le. A loˍ nyi shehˍ haˉ teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ haˉ maˇ k'awꞈ te g'a-oˬ le. Teˇ pawˆ 修理ไฟฟ้า awˬ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ le. 修理ไฟฟ้า dawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ yawˇ awˬ to chi teˇ hkui shaˉ g'awˬ maˇ g'a leh, g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le 修理ไฟฟ้า chi kaꞈ awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui jaw k'ai g'a k'o jaw k'ai mehˍ le. 修理ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ taˇ ca kawˇ taˇ ca dawˬ a nyi le, lawˇ a nyi k'o awˬ yeꞈ caˇ heˍ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, สารนิโคติน le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ jaˇ ve 修理ไฟฟ้า awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ le. 修理ไฟฟ้า awˬ hk'aw lo, hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ dawˇ nyi le, awˬ ma kaꞈ maˇ dawˬ heꞈ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi dawˬ leh awˬ yeꞈ caˇ laˇ k'o, awˬ yeꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, awˬ yeꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw g'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ naˉ le. K'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Caˇ leh kaꞈ awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ na sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le nawˬ hui nyi ma taˇ uiˍ ceˇ. Awˬ lawn k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw mawˇ hawˉ hk'a paˍ ceˇ k'oˆ ma a shaꞈ 65 hk'awꞈ teˇ g'aˇ awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh le awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ mehˉ k'aw chi le k'awꞈ mehˉ k'aw k'oˆ ve yoˬ le chi ve teˇ caˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ taˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le g'a sawˆ hpiꞈ ve ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shaꞈ 65 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve law ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ leh oˉ k'oˍ muiˬ hk'e jaˇ ve oˉ k'oˍ naˍ ve chaw k'awꞈ mehˉ k'aw le hehˉ hkui hehˉ beuꞈ te naˍ hk'e ve chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, le awˬ suhˍ mvuh maˇ mvuh ve teˇ hpaˍ g'a ca tehˆ nyi ve yoˬ. Awˬ lawn k'o awˬ suhˍ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ g'a haꞈ shaˉ ve caˇ ve dawˬ ve hpawˇ g'a ce ka ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve maˇ ce ka leh awˬ hpu shi maˇ haꞈ shaˉ ve law k'o le, hk'aˬ ma te kaꞈ shehˍ maˇ g'aˇ g'aˇ k'ai ve naˉ le shehˍ maˇ g'aˇ ve, jeˬ chaˇ ve shehˍ maˇ g'aˇ g'aˇ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ, hk'aˬ hk'e le, zuhꞈ muiˉ juˇ, yaꞈ puiˉ zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ te naˍ maˇ suh. Awˬ hk'e le, chi te lawˬ k'o aˉ k'o zuhꞈ yuˬ le zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ puiˉ chi maˇ maˇ heˆ kaꞈ k'oˆ k'ai law mehˍ zuhꞈ muiˉ juˇ a le. Le chi teˇ g'aˇ awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh, k'awꞈ mehˉ k'aw uˉ k'oˍ naˍ ve chi hk'e hpehꞈ leh le awˬ leh meuˇ law k'o chaw k'awꞈ mehˉ k'aw chi g'a sawˆ hpiꞈ ve ceˇ awˬ suhˍ taˆ jaˇ ve naˉ awˬ suhˍ mvuh ve htaꞈ pa taw hk'e k'o ngaˬ hui uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ hk'e jaˇ ve hk'e te leh k'awꞈ mehˉ k'aw k'oˆ loꞈ le chaw teˇ hk'aˇ hehˉ hkui hehˉ beuꞈ te naˍ ve chi hk'e hpehꞈ ve law k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi mehˍ le awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ chi kaꞈ awˬ suhˍ mvuh jaˇ laˇ k'o, uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw lo awˬ suhˍ caˆ piꞈ a laˇ k'o le ngaˬ hui awˬ to teˇ hkuˇ baˆ suh ve k'o naˉ le อัมพฤกษ์ อัมพาต maˇ hpehꞈ kaꞈ le ngaˬ hui awˬ to kanˉ te caˇ maˇ g'a g'a k'ai la ve ceˇ mehˍ le bon maˇ daꞈ ve law k'o kaꞈ neˉ hui awˬ to kaꞈ suh la ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ chi kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ ve yoˬ le. Mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ piˇ laˇ ve naˆ tsuhˇ awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ g'a dawˬ cawˇ ve law k'o naˉ le mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ jehˇ maˇ k'oˆ laˇ ceh ceh k'o hk'a dehꞈ g'a dawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o naˍ leh hkehˇ la laˇ k'o, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ maˇ dawˬ ve k'oˆ ma, naˍ ve hkehˇ la laˇ k'o naˉ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ maˇ dawˬ ve hk'e cawˬ ve. Hk'e k'o awˬ tehˬ tehˬ law k'o awˬ suhˍ taˆ ve mvuh ve chi teˇ hpaˍ yaꞈ la ve chaw naˆ tsuhˇ dawˬ a leh yaꞈ la ve naˉ hk'e k'o nawˬ maˇ dawˬ a k'o k'awꞈ taˆ e ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ suhˍ mvuh ve naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ law k'o le mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ jehˇ maˇ k'oˆ laˇ ceh ceh k'o hk'a dehꞈ g'a dawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve kaꞈ สติ a tcuhˉ teꞈ ceˇ le. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ chehˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ chi kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ ve teˇ a naˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˇ peu-eˬ tuˬ le ceˇ le. Shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ha pa suhˉ ngaˇ nyi 10 ha pa hk'a gaˬ k'oˆ a law le mvuhˇ yeˬ laˬ ve puiˉ a laˇ k'o naˉ le maˇ k'awꞈ laˬ htehꞈ ve law k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ tuˉ k'o maˇ taˆ ceˇ le, htuꞈ lawꞈ lawꞈ maˇ cawˬ ceˇ le iˉ kaˆ taˆ leh. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ laˬ htehꞈ leh maˇ jehˇ jehˇ te laˬ ve law k'o, naˍ piˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ teˇ hpaˍ gu hehˆ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o, ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ lonˉ tawˆ la ve chi htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ leh yaꞈ puiˉ teˇ haˉ maˇ jehˇ jehˇ k'awꞈ te laˬ laˇ k'o lehˬ, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ biˇ siˆ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw naꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ mvuhˇ geuˬ jaˇ maˇ hpehꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Maˇ heˆ maˇ heˆ kaꞈ k'oˆ k'ai la awˬ mvuhˬ zuhꞈ maˆ kaꞈ k'awꞈ maˆ k'ai k'o maˇ heˆ awˬ le. Hk'e k'o suhˉ awˬ lawn k'o nawˇ hkiˉ bon yehˬ naˍ baꞈ ngaˇ hpawˇ caˬ suhˉ awˬ cai tuˬ yoˬ le. Nawˬ kaꞈ mawˬ daꞈ le. Saˍ laꞈ yaˇ lonˉ kaꞈ comment hpawˇ te laˬ mawˬ le, comment hpawˇ te laˬ mawˬ. Aˬ teˇ hkui yaw hk'awꞈ laˇ le. Hk'e k'o hpehˇ yawˇ feu mawˇ feu hpehˇ yawˇ shaˍ ve naˉ le, heˍ liˇ ceuˬ shaˍ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a ve mawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ htaˆ laˬ laˇ. Yaꞈ nyi law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh mawˇ kaꞈ shuˍ laˇ maˇ g'a k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi suhˍ maˇ g'a suhˉ awˬ k'o, caˬ suhˉ awˬ k'awꞈ caˇ k'o suhˉ nyi law k'o e mawˇ maˇ shuˍ le, suhˉ nyi g'a jehˇ ve awˬ nyi naˉ. Hk'e k'o suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ k'awꞈ feu laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˬ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo shaˍ ve maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le, a ciˉ htaˆ laˬ laˇ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ shu mawˇ feu laˇ kaꞈ maˇ g'a haꞈ leh shu teˇ g'aˇ geh tehˉ laˇ ve law k'o leh mawˇ ca maˇ mawˬ leh kaꞈ laiˉ kaꞈ kaꞈ g'a caˉ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga shaˍ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'e k'o maˇ g'a heꞈ ve law k'o a ciˉ k'awꞈ htaˆ laˬ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o zuhꞈ e yoˬ, yaꞈ puiˉ haˉ chi maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ jaˇ. Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ jaˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ.